Нохчийн Республикан мехкда, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзан-Хьаьжа. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Рамзан-Хьаьжа, хьо марша вогӀийла, Дала диканца бекхам бойла. Кхуза варна баккхийчу нехан сий дар, бусалба динан сий дар, иза хьоьгахьа лакхарчу барамехь ду. Дала хьайна доккха гӀиллакх а делла дера, ийман а делла дера, дин а делла дера, дин долчархьа а ваьлла дера. Массо а меттехьа дин а, вай гӀиллакх а хьалха латтадо-кх. Дала диканца бекхам бойла. Баккхийчу нехан кхеташо, оьрсийн маттахь аьлча, совет старейшин олу цунах, иза вайн хилар ша муха ду аьлча, Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан элчано аьлла: «Воккхаверг ца лоруш верг, жимачунах къа ца хеташ верг вайх вац», аьлла цо. Дика дерг де алар, вон дерг ма де алар, маьӀна и долуша ю хӀара кхеташо. Къуръан чохь Дала вай пайхамаран уммат хастийна, дика дерг де олуш, вон дерг ма де олуш нах бара уьш боху Дала. Массо а агӀора а бусалба динна а гӀо деш, массо а меттехь куьг кхочуш, вай дола а деш, вай Ӏуналла а деш, вай мехкадена, вай паччахьна Рамзан-Хьаьжина веза хилла волу Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. ХӀара мохк берриге боьхна дӀа а бахана, массо а шай-шай синош довдайна лелаш бара. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала шен къинхетамца вай халкъах харжа а хаьржина, хьалха а ваьккхина, цо дина долу ният, цо арабаьккхина болуш болу некъ иза Делан дуьхьа хилар тахана вай хьалехьош долу хӀара стоьмаш бу. Хьайн дена дукха дика кӀант хилла хьо, доккха мисал а долуш. Веза хилла волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, Дала барт цхьаъ бойла вай. Вай махкахьа 601 юкъараллин организаци ю. Царна юкъера корта йолчареха баккхийчу нехан кхеташо юкъараллин лелош йолу организаци ю вай. Иза кхоллар, цунна некъ, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжис 2002-чу шарахь шен цӀарах йолчу районехь дуьххьара цхьаьнатуьйхира баккхийчу нехан кхеташо. 2003-чу шарахь вай махкахьа хилла болчу баккхий харжамашкахь доккха дакъа а лецира. Вай махкахь, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжис битина некъ бу. И некъ хӀун некъ бу хьуна аьлча, тахана яра мажлисехь волу мехкадас, тахана кху чохь гулделла аша доккха тешалла до. Вай махкахьа гӀиллакх, оьздангалла, ларам хилар уггар хьалхара Ахьмад-Хьаьжин некъ а, иза Къуръан, суннат некъ хилар. Дала сийлахь долу Къуръан дитина вайна юкъахь. Оцу Къуръано беш болу кхайкхам воккхачун ларам бе аьлла битина кхайкхам бу. Тахана воккхачун лерам беш, воккхачун сий а деш, воккхачунна жимал а деш дӀахӀоьттина мехкада а ву, оцу мехкадас дӀахьош болу некъ бу, Дала диканца бекхам бойла хьуна, Рамзан-Хьаьжа. Делахь билгалдаккха луур дара, вай баккхийчу нехан кхеташо дехарца шайн лаам гучубаьккхинера кхара. Вай мехкан парламент волу, декъашхо волу Дадаев Ризван, иза шайн совет старейшин председатель харжа. Нагахь санна ахь пурба лахь, цу тӀехь кхаж тасар болх бийр бара-кх вай. Дадаев Ризван, совет старейшин председатель харжа лаам болчо куьг хьалаайдойла-кх вай. Массара шайн лаам билгалбаьккхи, лараме мехкада, яра мажлиса нуре йиахь, хьайн варц тхан дехар дара, яра мажлис кхин а нуре яр вистхиларца. Шадерг марша догӀийла, де дика хуьлда шун, хьоме къаной, Ӏелам нах, вайн сийлахь волу муфти, баркалла гуло лаьа суна шуна аша деш долчу гӀуллакхашна, вайн мах боцуш беркат ду. Совет старейшин цо догӀун доьзал галбаьлла меттиг и гӀовш ду вара, юкъахь чӀир ялахь, и чӀир йитуьйчу цигахь дакъа лацар, кегий-мерза догӀун юкъахь дойнаш лахь, уьш дӀадерзадар, дуккха а дика белхаш беш хьайина вай совет старейшин. Вайн тахана Нохчийчоь паргӀат яьлла, далуш, хазлуш, хазахеташ Ӏаш, арахьа цхьа а стаг вац. Ша вегга вай ког тасур бац те, вай йоӀаршо тӀе дац те бохуш, Ӏаш сатуьйсуш бу. Цундела вай барт хила беза. Вай дайша, вайн ма-дийццара, баккхийчу наха вовшахкхетий, цара цхьа гулам бой, цхьа решение принимать еш, иза дина шарахь гуламо тӀеэцна болу болх и латтош, цара тӀеэцна долуш долу гӀуллакх чекхдоккхуш, хьабохуш хила бу кегийнаш, баккхийнаш. Тахана вайн года Ӏаса хьаьжча, вай долу махкахь дац и кегийчу наха гӀуллакхаш луьстуш шайн махкахь ду. А вай долчохь ду, къаной, Ӏелам нах дага а довлуш, цара бохург хӀун ду хьожуш, аша бохург лардеш, хьадаккха гӀерташ ду тхо, шу хилар тхуна доккха ирс ду. Дала шу тӀаьхье беркате йойла, Дала Ризване болх догӀун беркате бойла. Ризван суна берал лелахь дуьйна дӀа вуйш ву. Ахьмад-Хьаьжин догӀун гӀазот къобалдойла, чӀогӀа дукха везаш вара, чӀогӀа ларам беш вара, тхан вешин цуьнан декъала вара, цхьанна йолуш деша бу, шен дика цӀе йоккхуьйтуш, дика мурид ву, шегахь Ӏилма долуш ву, хӀокхо болх дӀахьур бу аьлла дог тешаш ду вай. Вай хьалха хиллачарна, Сайд Ӏабдуллахьан баркалла, Дела реза хуьлда боху дац, цара бинчу балхана, цара хьегначу къинна Дала аьтто бойла массеран, Дала тӀаьхье беркате йойла. вайна. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду лераме мехкда Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан накъостий. Шу пурбанца дуьххьарлера дакъа оьрсийн маттахь доьшур дара ас. Уважаемый Рамзан Ахматович, уважаемые участники собрания. В чеченском обществе испокон веков старейшины пользуются непререкаемым авторитетом. Вы принимаете участие в обсуждении всех проблем и значимых вопросов для республики и всего чеченского народа. Ваше мнение является решающим, потому что вас отличает глубокое знание ислама, жизненный опыт и мудрость. Совет обладает высоким уровнем доверия нашего народа и играет важную роль в сохранении согласия и благоприятной общественно-политической обстановки в нашем регионе. Особенно актуальны эти вопросы в преддверии предстоящих выборов, когда от ответственного подхода каждого гражданина во многом зависит дальнейшее развитие нашей республики, продолжение преобразований, начатых Ахмадом-Хаджи Кадыровым, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, и продолженных главой Чеченской Республики, Героем России Рамзаном Ахматовичем Кадыровым. Уверен, чеченский народ на предстоящих выборах выразит поддержку политическому курсу президента России Владимира Владимировича Путина и его надёжного единомышленника и соратника Рамзана Ахматовича Кадырова. А Совет старейшин примет активное участие в подготовке и проведении выборов и ещё сильнее сплотит вокруг нашего лидера народы Чеченской Республики. Лераме къаной, шуна ма-хаъара, вай хушара и хила еш яккхий выбораш ю вай. Шу хӀокху чохь массо а юьртара дешна нах, имамаш, районан къеданаш, лераме нах, эвлаяийн цӀийнан нах, Делан салам хуьлда цунна, Делан элчан цӀийнан нах. Вай баккхийчара даимна кегийчарна хьоьхуш хилла иза, вай вара дайшкахь дуьйна дахьа, цхьа хаза Ӏадат хилла-кх иза. Шега цхьа хӀума аьлчи, баккхийчаьрга ала, баккхийчаьргаца дагах вала, олий, воккхачунна тӀе хьажош хилла-кх. ТӀаккха вай эццул хаза беркате, берриге нохчийн къам, церан къаной вовшахкхетта болуш, вай мехкадега дехар ду, и тхан лаам бу, тӀейогӀу йолу сентябрехь выборашка вай мехкада, Дала мукъалахь, вай и хоржур ву, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь, вай мехкадена тӀаьхьа а хӀиттина, цхьа барт болуш, лелочу иман берт долуш хьа а догӀур ду аьлла, и лаам вай массерий хӀокху чохь балахь, сан шуьга массаьрга а дуьхьал и лаам болчо куьг айар дехар дара-кх те. Ахмад! Такбир! Уггар хьалха Дела реза хила ала луур ду тешам баларна, дагаварна, мехкадайна а, къаношна а. Дала мукъалахь, Ахьмад-Хьаьжис охьабиллиначу оцу безачу накъа тӀехь къахьега нийят ду вай. Къаной кхеташо районашкахь, къаной кхеташонан коьртехь летташ болу нах цхьаьна гулдалар а хилла тхан, дистхилар а хилла тхан хӀара де тӀекхачийна. ХӀокху къоман паччахь, хӀокху мехкан да Рамзан-Хьаьжа воцург кхин верг ца го вайна. И харжар тӀехь вайн барт хила аьлла тхан оцу чохь хилла барт бу, оха оцунна кечдина йина обращение ю. Сага хастош ву, хьасталуш ву ша. ТӀаккха хасто везаш вац вайн паччахь. Ша хьаставала и стенца? Динан варис хила хӀара, мискачух къахеташ хила хӀара, Къуръан гӀуллакхчо хила хӀара, пайхамар везаш, везуьйтуш, шен халкъе хеставайтуш хила хӀара, овлияаш дукха безаш, царна тӀаьхьавозуш хила хӀара, зераташ тоди, некъаш тоди, гӀиллакх дукха лекхар гойти, овлияаш аьлча, Ӏелим нах аьлча, къонахий аьлча, и берриш а кхеран цӀен тӀехь хилла бу. Оцу цӀен тӀера хӀара а ву. Наха хетта ца дезаш, шен чохь хилла ду кхунна хьаэца масал дерриге а. Дала мукъалахь, вайн массеран барт хилла оцу харжамашкахь, вешан сийлахь паччахь харжа а, халкъе кхайкхам бан а барт хилла-кх вайн, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье берте йойла.